Naki. Egwancha gonsoncha gose ngokwana ore ki akoreta? Ngokwana ande na ekero ntagete rende gosaba ng'a to- totware mood engiya ake, otokontigeria mpaka naro ng'a naende timbwenereti pi. Inche bono nachire kwerengereria inche omanyete buna riria nimanyete bono nabo tonyigwereti nguru pi, nachire kwerengereria sana. Rituko riria buna ebinto biangapeneire obogima bwane, gose kwansa obogima bwaito twensi, ah, otare gwanchire enkoro onsi, gwancherane ng'a gaki, nonye na abanto baria bago nonye na abanto bago bagochandana abwo nabwo banchaine, yaani ebinto bikonya gotoapeneria ebibe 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 ase aigete, lakini nkwanchete. Otare gwanchire na enkoro onsi ekiagera inche bono inche tindochi obogima bwane gose mbobwate maana otaiyo. Gwancherana iga tu, inche nkonyuome, nkonyuome nko. Inde serious, bono tari eki tari egento ekegeni orasange ng'a nkwana gokerengereria gose tobwane egento getaiyo, tari nkonyuome. Tochake efamiri yaito bono naende chisegi echi chikonya emechando eye tokona goetera kona korwana chisegi echi konya gosumana obogima obo tosume obogima tore amo, tomanyete ng'a na esegi eyemo tokorwana. Rike goikera ng'a bono ng'a ore bono ase ase ensemo eng'ao na inche ensemo eng'ao tokorwana riria tokorwania ebinto ebi togochanda yaani anche aye nkonywa inche bono nabo togo yaani. Inche nacha gogosaba aye oanche okonywa. Okay, let's assume nanchire bono nkonywa omore tari? Kaye togochi komenya? Kaye like after that what happens? Komenya nto. Igo bono okonywa amatunda togochi tochi komenya aye? Mwao obviously ntogochi saizi mosubati notigete nere ogambete aria, minto naro togocha komenya oo because banto mbare komenya oboko. So what is your plan like okay we are getting married alafu what happens after that? Naende tindateba buna ning'ende komanya iga aria gaki, egesumu keria momanyete am sorry but that you know, tinkomanya iga aria gaki ase omanyete na ebisambe but I cannot. So you must have a plan. Nimaete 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 okay konya tinarengereria ng'a ekiagera ng'a gochia abwo motu motu ng'a ng'ai toramenye gose ki gose ki. No you never think, that's your problem. You never think about anything. Aye egento ogokora gioka nkeria egento gegocross obongo bwao iga, naki ogokorera egasi chinsa echio. Ogontebia tiri korengereria. Nage korwa gwachete ase obogima bwane, me and my dad have been having issues. Tarakoboria. Moka oyo ong'angete ang- ang'umere egesunte buya iga akong'ita pi. Otarire na erieta riane ekenyoro eke bono iga ekenyoro eke tingotara ande onsi. Tibana tiga nakoboria. Because of you not using your brain, because of you Bono inche not tata omino tari thinking kongoseri, through of tata omino tari kongosa bakontebia nkonsamba ara ndute ang'itire ng'ire nonye echela. Inche nare kogotiga ase eng'encho ya eke. Ntebie aye gose bono notang'ancheti pi bono gose nkwana kong'ancha. Bono ekero nkwanchete inche inche ngochana na gokumania ng'a tata omino ongosere gose No, gento do you kiaye. ever think through before you do anything? Seriously. Bono aye ng'aki oratagende ngereria ase ogochia komenya onye ntari totarasolve chishida chiaito, tosa tomanye ng'ai ng'a kwara twaraigwananire kwanza, to toancherane ng'aki. Shida chiaito naye ni which ones? Me and you don't have problems because there is no me and you. Bono tobwene tiga nakoboria, igo otagete goteba ng'a tong'ancheti, gose nkwana kong'ancha? Ebio nabio otagete gontebia? Bono okondoka bo. Osoro, osoro you, bono iga timbwati nsa chiao, let me just tell you the truth. Ebinto mbire mbwate bono iga bire very important nkobwati. Igo bono chinsa chia ogosolve emechando yao you and your wife and I don't know marrying me, timbwati bono iga. Tiga ndadeal na egento mbwate kere more important chinsa echi, gingokorana nakio nabo ngocha ngokonye konya gosolve. More important ki torobana inche na omonto to bono okagete tingocha ase emechando eywo yago nsange inche nanyorire egento narengereiri egento iga gose rimo nanyorire na nagokonyire korengereria. Egento buna eke, bono ora ora onye gonsuguma gochia ensemo gochia ensemo, ng'a amenyete egesa ime, nonye ase aiboretwe oboiri bwa echiombe ime. Ase orogendo ka. Bono bono naki gwakorire bono. Ase orogendo ka. Ntebie egento Nimekwambia uende nyumbani saizi inche timbwati nguru chioko chiogochaka koiranerani naye timbwati pi yaani I do not have that just go away just go seriously naende ng'ere remote eywo osike korwa mbeke amagoro ebirogo igoro. Nigo okagete ninde ase enchara tingorosa ning'iche naende. Naende rengereria tingoti. Wairire gaki genda kabisa chinki. Ase eria buna otagete. Ebinto ebi okorete na ebinge sana na ebiaki ebi bionsi pi. Egasi ere. Oh egasi ere? Igo bono ng'ai oroche? Ebest okoraetera oyo gose naki? Eh bono rituko ringete nario rero rende okore emechie ende egokora. Nabo narengereria igo, naki natagete nkorigia tokwane. Ah bono ngotaka nabo ngotaka bono kwarandigi naende inche twarakwana igo bono. Bono ore no eh nabo tokoenda lakini bono tari nati tokoenda naende ng'ende. Ngete korabera mino, mpaka bantomere mbang'ete moshahara one bantomere chibesa manye Baratiga. gocha. Mbakwete naye moshahara? Bantebia mbache bantomere, bono naki ndete naberera mino, bagocha gontomera omoshahara manye koenda nka. Naende naende story ya nka, ochia kobe ochia komenya minto inche base. Ekero ti bono naki tinkonyara koenda nka ntabwati kende nonye ntabwati besa nonye na barobwo bamaete na egasi nachiete. Ebase ngotaka gwacha iga kwandetera omozigo iga twa twakora na togokora, gwasoka kwaenda. Bono naki ogocha komenya aka mama mbakwanchera okete na tata? Bono igo tete konduka? Gokorukana naki bono naki ogontebia toche komenya nka inche konagotebi story ya komenya gose nkogotebia naki oche oche iga twa twakora igo twakora igo twakora igo, naende okoirana igo oche komenya Bono gese ntete korabera amatuko make igo omanye kogenda. Naki ochoretie epaki oyo ochoretie epaki orete ka? Bono gese ngocha mbere amatuko make igo bagontomera chibesa ng'ende. Inche inche sto inche story ogontebia naki obere ka iga omenye inche teiyo. Inche onye kogontebia na omozigo ogo drop iga faster faster then nkore story eywo ende that's good. Bono igo ng'ai otagete ng'ende, ng'ai otagete ng'ende saii buna nde iga. Tobwati mino? Mino tobwati? Minto na naki? Gete nobwate mino ebase eye, gete nogenda mino ekero ase ninki omochando igaa eh? Aye genda mino inche story ende yonsi okonya gontebia ng'a sijui nini nini nini, tintageti komanya bono aye. Aye orende omenye mino Nabo nteba ogotiga obochinga bono ng'ai otagete koge ng'ai otagete Naki ng'ende. ogontebia ochie komenya minto ochie komenya minto style Acha ki? Gwa gwakora enchera nakorentire iga onye tikwankong'a naende ebinto tori kondetera onye kong'enda onye kong'enda ere nario ogontebia nache oche Bono komenya gese nabo namoire nkwe. minto konyuoma. Bono gese namoire nkwe. Tari konyuoma ore nkobera amatuko make igo bono konye kwa Ah, inche kong'aina inche nati story story okomenya nong'anchete. tintageti ochia korara minto igaa. Bono igo konye ong'a okong'aina nati ong'anchete Ah, totang'ancheti. mama naki agontebia tata naki agontebia otagete motore omonto eh, inche story Aye chiago omo tintageti oyo aye. omomura omonene Into kwani into story gose chiago. nabo Naki orakore okoberesa. naki orakore chibesa omotienyi sita iga otari otari kobuna chibesa gete konya ko ko konya gokorora bosa. Teba obusete chibesa chiaye genda okore egasi yago. Tari na chibesa ntabwati, ngocha Hey, gotomera genda- bare chibesa. Genda mino nche gokoikora mino Yaya bwana. tiga aye inche inche mino Aya, aya ngochi. genda jumamosi eyo jumamosi oche otame orache orankwanie lakini inche kobera minto Gese chitintageti. togende mpaka mbere mpaka jumamosi maye gocha Ah, kwenda. orare minto? Aye genda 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 okore ebinto biago aye. Shida. Oh, Onye rende kwangire ng'a ekwerende. ngoe gento ki? Ng'a Inki- ase inki anche agotiga? renka. Kwanza chibesa chiane obwate ne chinkarango chibesa chiane nabere ngokwaka konya kong'ira konya kong'aina aka, otari gocha. Inche sahi timbwati nonya fare ng'a efare ng'ende, onye kwangire timasi kogenda mino. Inche, mino tomanyete para oake ekona iga aria oende seino, inche story ogontebia nati oooo ochie kobera minto iga iga, inche na ebachelor naki ngocha. Tiga kong'ia kondama igo mbirie mpaka omoiseke onde oteneine ong'ere gotorigereria, tenena ake Ah, iga gete kore nebinto biaye are, kwerende. ta ta tiga akore ebinto biaye, akore Okonya ebinto biago. goshout kwana ng'ora Kora buna ebinto biago abagotete aye. abanto banya gotenena banya Kora gotorigereria. kora ebinto biago aye, Igo keita. tori kong'a fair. Bera para iga oria onde oyokoa ayakwe inche nagotiganire inche to to nere tobasa kondigia inche, nagocha gosoka iga, gocha gosoka ase togwesokia gocha ka, genda emesigo yago aye. Ingo bono igo akang'ainire.